Europa huet sech fundamental verännert zënter eiser leschter Présidence. Déi Présidence, déi mer elo hunn, dat ass net nëmmen eng nei, en neien institutionelle Kader, mee et gëtt an der Europäescher Unioun eng ganz Rei Krisen, de Brexit an de Grexit si genannt ginn, déi grouss Erausfuerderungen an eis erustellen. Mee och an den leschten Europawahlen ass et jo esou, datt ganz antieuropäesch Stréimungen op dem rietsextremen a lénksextreme Borde vill méi staark gi sinn am Europaparlament, och natierlech den euroskeptesche Mouvement méi staark ginn ass am Europaparlament a lo déi drëttgréisste Fraktioun am Europaparlament stellt. Et ass eng ganz nei Situatioun a mir kënnen net Business as usual maachen. Och eng Conseilspresidence muss Visiounen hunn an den Här Asselborn ass komm a mir soen em Merci, dat en hei dee Programm virgestallt huet. Mä en ass komm u sech an huet eis gesot, e kann d'Rad net nei erfannen an en huet Brexit a Grexit och als Problemer genannt, awer och eigentlech keng Léisung, keng Visioun, keng Approche vun der Lëtzebuerger Présidence do virgestallt, fir déi Problemer unzegoen. Dat geet wahrscheinlech net duer. Et geet net duer, hei mat engem Programm ze kommen, deen d'Europäesch Kommissioun virbereet huet. Mir brauchen als Ausseminister, als Lëtzebuerger Présidence vum Conseil méi wéi en Ausseminister, deen u sech heihinner kënnt als Bréifdréier vun der Europäescher Kommissioun mat engem Programm, dee wäitgehend deene Pabeieren entsprécht, déi um Niveau vun der Kommissioun festgeluecht gi sinn. Eng Présidence vum Conseil muss virun allem kucken, datt de Conseil gestäerkt gëtt, datt déi Regierungsinstanzen an der Europäescher Unioun rëm voll zur Geltung kommen. An dat ass e Problem. D'Kompetenze vun de Memberstaate ginn net nëmme vun der Europäescher Kommissioun dauernd probéiert ze reduzéieren, mee och vum Europäesche Parlament. D'Europäescht Parlament kënnt heihinner a wëll eis soen, wéi eise Programm soll ausgesinn, bis hin, wéi eis Agenda soll sinn, no de Virstellunge vum Europäesche Parlament. Mir wëllen net als adr, dat eng Conseilspresidence sech entmündege léisst vun aneren europäeschen Institutiounen. Dat ass net am Sënn vum Gläichgewicht tëschent den europäeschen Institutiounen a vum Rôle vun deenen engen a vun deenen aneren. Eng Présidence huet eng Marge de manoeuvre, mee et muss ee se wëllen huelen. Dofir brauch een eng Regierung, déi mat Energie d'Interessien net nëmme vun eisem Land och vertrëtt, mee an dëser Situatioun vun alle Regierungen, vum ganze Conseil, och géintiwwer aneren Institutiounen. An et geet dach net, fir d'Europaparlament, dat och nach heihinner kënnt, ech kommen nach drop, an eis och nach humiliéiert, ech denke elo un déi Nominatioun do vum Här André Deltour als mam Prix du citoyen européen am Europäesche Parlament. Mir hunn hei, an haut sëtzt en, ech begréissen en, e grénge Justizminister sëtzen, den Här André Deltour ass ee vu senge Clienten, an am Europaparlament sinn et déi Gréng, déi Gréng, déi proposéieren, datt den Här André Deltour de Prix du citoyen européen kritt. Dat ass eng Dialektik, déi fir eis net nozevollzéien ass, mä dat sinn déi gréng Pirouetten. Engersäits hu se hei, ass den Här virun der Justiz an am Europaparlament gëtt e gelueft a geéiert. Mir brauchen eng Présidence um Conseil, déi och dem Europaparlament mol ganz kloer seet, datt d'Europaparlament déi Kompetenzen huet, déi et vun den Traitéë krut, a keng méi. D'Europaparlament këmmert sech dauernd méi ëm Kompetenzen, déi déi vun de Memberstaate sinn. Gesellschaftspolitesch Froen, dat geet d'Europaparlament näischt un. A mir kréien eng Decisioun oder Resolutioun oder iergend en Instrument vum Europaparlament nom aneren iwwer gesellschaftspolitesch Froen, iwwer Ofdreiwung, iwwer Gender, mee dat ass net deenen hir Rôle, fir deenen hire Rôle dat ze maachen, dat ass eng Zoustännegkeet vun den Nationalstaaten a mir sollen dat kucken, fir dat ze trennen, well Demokratie besteet och doranner, dat een deem anere säi Rôle respektéiert a keen deem anere seng Kompetenzen iwwerschreit. Mir hunn d'Europaparlament hei erlieft no der LuxLeaks-Affär. Si si komm mat enger Kommissioun, déi Kommissioun Tax, déi se gemaach hunn, dass alles, a si wollten eis Dokumenter kucken, si wollte Lëtzebuerger Beamte verhéieren oder héieren, wéi Der wëllt. Ass dat dann net e bësschen en Optrëtt, deen och vill ze wäit geet? Musse mir eis dat alles bidde loosse vun enger Institutioun, déi do an där Fro iwwerhaapt net déi Kompetenzen huet, fir dat ze maachen? Ass dat néideg? Hu mer dann net de Courage als Land, och emol Grenzen ze zéien, och emol ze soen, mir hätte gär och Transparenz am internationale Finanzwiesen an esou weider an esou virun. Mir si kee Steierparadäis, mir schaffe mat, awer mir schaffe mat no Regelen, déi awer institutionell vertrietbar sinn, well dofir ratifizéiere mir hei Traitéen, fir Rechter ze hunn als Memberstaat och géintiwwer esou Institutiounen. Dann d'Europaparlament, wat dauernd Ressources propres wëll. Ech soen Iech direkt, mat eis ass dat guer net dran. Et wäert keng europäesch Steiere gi mat enger adr. A bei der nächster Reform vun den Traitéen, wann dann esou eppes verhandelt gëtt, och am Kader vum Brexit oder wéi deen ze verhënnere, wäerte mir och drop oppassen, dat domadder net nei Kompetenze fir d'Europaparlament verbonne sinn. Et gëtt och Leit, an dat wëll ech vläicht och am Kader vum Referendum hei soen, well all Partei jo e bësschen awer dorobber uspillt, et gëtt Leit, esou hunn ech mer soe gelooss, déi soen, déi Lëtzebuerger Chamber wär vläicht net ganz representativ an net ganz legitim, well nëmme 54 Prozent vun eiser Populatioun géingen driwwer ofstëmmen, wien heibanne sëtzt. D'Europaparlament bei den leschte Wahlen hat eng Wahlbedeelegung vun 43 Prozent europawäit an a Pole 24 Prozent. A wann d'Europaparlament dann dorëmmer optrëtt, da froen ech mech dann awer an där Logik, déi hei am Land gebraucht ginn ass, wat dann d'Legitimitéit an d'Representativitéit vun deem Parlament duerstellt. Déi Lëscht, déi mer hei schrëftlech kruten, an ech soen dem Här Asselborn ausdrécklech Merci dofir, datt en eis hei déi Lëscht ginn huet mat de Prioritéite vun der vun der Présidence, mee et ass e bëssen eng Épicierslëscht, dat ass awer de Propre vun deene, vun deene Programmen, déi gemaach ginn, 10 Gramm Compétitivité industrielle, e Liter Infrastructure de marché, eng Dosen Transition énergétique an esou weider, an da kritt een eng Épicierslëscht zesummen. Mee wat mer brauchen, jo, et ass e Programm, et ass e Programm. D'Iwwerschrëft huet jo awer 25 Säite wou de Programm Also, Här Minister, Dir kënnt Iech drop verloossen, ech gehéieren zu deenen, déi dat zweemol gelies hunn. Ech kommen dach net virun Iech a sinn net virbereet. Also, mee ech wollt Iech, ech wollt Iech soen, mee wat mer gebraucht hätten, wat mer gebraucht hätten, Här Minister, niewent der Épicierslëscht, dat ass politesch Visioun. Dat ass d'Envergure vun enger Regierung an zemools vun engem Minister, deen op der Televisioun seet, en huet 10 Joer gebraucht fir ze léieren, wéi dat ze maachen, wat elo kënnt, déi nächst Présidence. Mä dann hätte mer och erwaart, datt Der déi Léier, déi politesch Visioun an de Programm eranbrëllt. Mee wou ass se? Wou ass se? Ech kommen op e puer Beispiller drop, fir Iech dat ze weisen. Grexit, mol fir unzefänken. Ass dat net Zynismus, datt Dir hei vun engem Triple A an der Sozial, am Sozialwiese schwätzt a gläichzäiteg nokuckt, ouni iergendeng Initiativ och vun Ärer Säit ze envisagéieren, sief et direkt oder indirekt, well mir net direkt an deenen, an deenen Négociatiounen implizéiert sinn als Lëtzebuerg, mä och mol net indirekt, fir ze kucken, wéi een dann en Triple A am Soziale kann a Griicheland förderen. Dann hu mir als adr schonn ëmmer gesot, datt deen Usaz jo falsch ass mat Griichenland. Et kann een net strukturell Reformen ersetzen duerch Mëttele vun der Geldpolitik. Dat muss schifgoen. An och wa se et elo nach kënne retten, da dauert et eng gewëssen Zäit an da kënnt déi nächst Kris. De ganzen Usaz an der Kris ass vun Ufank u falsch an de Courage besteet doranner, institutionell Mëttelen ze fannen, Traitésrevisiounen ze fannen, fir deem Land ze hëllefen, erëm op d'Féiss ze kommen, ouni aus enger Europäescher Unioun erauszegoen, selbstverständlech iwwert Transitiounsphasen, datt mer erëm ka Fouss faassen. Mee déi Visioun, déi, déi Verbassenheet, fir déi politesch Unioun ze retten an doduerch kee erauszeloossen, dat ass en Usaz vun enger, vun enger europäescher Visioun op Käschte vum griichesche Vollek, an déi kënne mir net matdroen. Europa däerf och keng Transferunioun ginn. Här Minister, wëll ech eng Fro stellen. Jo, also ech, elo hunn ech näischt verstanen. Hätt Der gären, datt d'Traitéen esou geännert ginn, datt mer kéinte Griichenland erausgeheien, oder wat hutt Der elo gesot? Nee, ech hunn Iech gesot, d'Traitéë sollen dat präziséieren, wat bis elo net drasteet, nämlech d'Modalitéiten, wéi aus der Währungsunioun erauszekommen, a wéi enge Modalitéiten, well dat steet net dran. Awer Griichenland muss an der Europäescher Unioun bleiwen. Awer Déi Flexibilitéit vun der Währungsunioun, déi muss dran, well ech beäntwerten dat no der Fro, ech wëll meng Zäit net dofir, mä et wier dem, Merci, Här President, well ech wollt awer dem Här, dem Här Ausseminister awer och soen, datt et jo net normal ass, datt mer an der ganzer Resolutioun vun der Griichenland-Kris ëmmer erëm laanscht d'Traitéë schlittern, datt den Här Draghi ass an a senger Funktioun als Chef vun der Zentralbank, deen déi währungspolitesch Instrumenter op den Dësch leet, déi politesch oder institutionell soss net kënne geholl ginn, fir Griichenland nach ze hëllefen. Dat ass jo net normal. Mir mussen d'Traitéen nobesseren. Dozou gehéiert souwuel de Rôle vun der Europäescher Zentralbank wéi och déi Flexibilitéit, déi mer brauchen, wann e Land a strukturelle Problemer ass, wéi Griichenland et ass, an net mat Mëttele vun der Geldpolitik ka gerett ginn. An dat hu mer jo gesinn. Maja, maja, ech sinn net an der Verantwortung, leider, mee Dir sidd et. Jo. Déi huelen ech net. Da wollt ech Iech awer och soen, dat dat, wat déi, déi, déi Währungskris elo hat, elo fänken ech, elo, elo ginn ech erëm viru mat der Ried, Här President, wéinst menger Zäit, muss ee fair sinn, mee déi, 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 déi Instrumenter, déi Griichenlandkris huet eis immens vill kascht als Lëtzebuerg bis elo. Politesch huet et eis kascht, wéi och aner Staaten, dat mer en Deel vun eiser Souveränitéit, Hutt Der eng, den Här Minister huet eng Fro. Am Moment huet just den Här Kartheiser d'Wuert. Här Ausseminister, Dir hutt gutt Zäit herno, fir drop ze äntwerten. Jo, den Här Minister kann awer ëmmer eng Fro stellen, Här President. Jo, loosst Iech, loosst Iech net méi ënnerbriechen, Här Kartheiser. Fuert weider. Gär, gär. Also, nächsten Usaz. Mee déi, déi. Déi Kris hei huet eis och immens vill kascht als Lëtzebuerg. Politesch hu mer en Deel vun eiser Souveränitéit verluer, wéi aneren och, mat dem Semestre européen, obscho mir jo net an enger Scholdesituatioun gewiescht waren, déi dat, déi dat justifiéiert. Mä mir hunn als Chamber Rechter verluer an der Budgetsprozedur an an eiser Souveränitéit. A mir soen, déi Konstruktionsfeeler vum Euro däerfen net derzou féieren, dat hannert dem Réck vun de Bierger elo un enger politescher Unioun geschafft gëtt. De Brexit, de Brexit, do vermëssen ech d'Analys. Als Lëtzebuerg si mir fundamental national drun interesséiert, dat d'Vereenegt Kinnekräich an der Europäescher Unioun bleift. Geet et eraus, hu mir, mä ech soen Iech et, wann Der et nach net sollt wëssen, well mir wëlle jo net an der Europäescher Unioun sinn, wou nëmmen Däitschland a Frankräich nach als grouss determinant Staate sinn. Wéi ee Rôle kënne mir dann nach hunn? Fir eis ass och Dat Vereenegt Kinnekräich en Instrument vu Gläichgewiicht an Europa, vu politeschem Gläichgewiicht, wat eis notzt. An dofir muss mer kucken, datt et dra sinn. An d'Traitéännerungen, d'Traitéännerungen, den Här Minister huet erëm eng Fro. Den Här Minister huet eng Fro. Dann stellt Är Fro, Här Minister. Neen, ech hunn just d'Fro, ob Dir net mat Iech selwer schwätzt, well dat do hunn ech alles gesot. Ech hu gesot, datt. Dach. Ech géif Iech elo bieden, och den Här Ausseminister, de Riedner ausschwätzen ze loossen, a wann herno eng Erklärung ze ginn ass, maache mer dat no deenen Interventiounen, wann ech gleeft. Sou, an elo schwätzt den Här Kartheiser an e léisst sech net méi ënnerbriechen an e stellt och net d'Fro, ob een eng Fro huet. Also. Déi Traité-Ännerungen, déi mer mussen hunn, fir d'Englänner an, oder d'Briten hei an der Unioun ze loossen, déi musse mer verhandelen. An déi, an déi Ännerungen, déi kommen eis vläicht alleguer zegutt, well an enger Unioun, déi op der enger Säit ëmmer méi grouss gëtt, Dir wëllt jo all Mënsch do eranhuelen an Europa oder bal all Land, mee da brauche mer och en Europa mat méi Vitessen, mat méi Flexibilitéit. Et ass dach net méiglech virauszegesinn, wann Der net dat Ganzt ëmmer méi brécheg wëllt maachen, ëmmer méi onflexibel, fir net do eng gewëssen Differenzéierung eranzebréngen an déi Verhandlunge vun engem Europa à la carte, déi mer mat de Brite musse féieren, déi musse fir jidderee gëllen, well et ass e Mëttel, fir Europa wierklech méi stabil ze maachen, doduerch datt et méi Flexibilitéit kritt. Wann d'Liberté de mouvement a Fro gestallt ass, da musse mer jo awer och gesinn, datt et e Mëssbrauch vu Sozialsystemer gëtt an Europa. An et kann een net dogmatesch dorobber äntwerten, mee et gëtt konkret Problemer, op déi mer konkret Léisunge musse fannen, am Interessi, datt mer dat Vereenegt Kinnekräich an Europa behalen, mee am Interessi vun eis alleguer och. Migratioun. Dir hutt, ech wëll keng Vermëschung tëschent den Terme Migranten a Flüchtlingen. Net all Migrant ass e Flüchtling. Net all Flüchtling oder net all Migrant huet d'Recht op e Flüchtlingsstatut. Mee wa mer als Lëtzebuerg en Effort solle maachen, dann hätte mir awer och gär, datt déi Gesetzer applizéiert ginn, déi mer elo hunn, an datt déi Leit, déi hei am Land sinn, déi keng Rechter méi hunn, deenen hir Prozedure fäerdeg sinn, déi eist Land misste verloossen no den Décisioune vun eise Justizautoritéiten, datt déi och musse goen, well dann hu mer och Plaz fir anerer, well déi huele jo Plaz. An do brauch een och politesche Courage, fir ze soen, ma deenen hir Prozedur ass fäerdeg no alle rechtsstaatleche Kritären, da mussen se d'Land och verloossen. Wa mer der huelen, dann ass dat an der Rei, dat ass mënschlech, dat ass richteg, mir mussen se retten, mir mussen der ophuelen, dat ass hei net contestéiert. Wat mir awer froen als adr, a mir mussen dann och eng Perspektiv ginn deene Leit, déi mer ophuelen an déi och e Recht hunn op e Flüchtlingsstatut, mä als adr soe mer awer och, Wou ass dann d'Grenz? Wivill Jore soll dat da goen? Wivill solle mer der ophuelen? Et muss dach iergendwou eng politesch Visioun ginn, fir de Problem ze léisen, deen och net laangfristeg duerch Entwécklungshëllef op en Horizont 50 Joer, mir brauchen och kuerzfristeg Léisungen, well et ka jo net ëmmer sinn, datt mer elo dauernd am Mëttelmier Leit retten, wat richteg ass, awer keng politesch begleedend Moossnamen huelen, fir de Problem als solchen awer kënnen an de Grëff ze kréien. An dozou brauch et eben och politesche Courage, och wann dat net ëmmer iwwerall populär ass. Beim TTIP vläicht nach e Wuert, well eis Zäit ass leider net esou grouss. Den Här Turmes vun deene Gréngen, deen ech als Deputéierten ëmmer notéieren, wann en duerch d'Stad leeft mat engem Dëppen an engem Deckel, wou mat deem en op d'Dëppe schléit, an da rifft e Stopp den TTIP oder TTIP op den Tipp. Deen am Europaparlament dann dofir stëmmt an déi Gréng verdeedegen den TTIP heibannen. Et ass e bëssi wéi beim Här Deltour, et ass eng ganz interessant politesch Logik an där Partei. Mee dee seet eben och, wéi déi Gréng alleguer, mir mussen oppassen an esou weider an esou viru. Mir als adr wëllen haut hei eng Motioun deposéieren, datt mir gär hätten, datt den TTIP, den TTIP muss an den nationale Parlamenter ratifizéiert ginn. Mir hätte gär, datt dëst Parlament haut, an dofir proposéiere mer Iech dat, Här President, eng Motioun stëmmt, an där mer kloer der zur Regierung soen, Engagéiert Iech derfir bei allen Regierungen a bei den europäeschen Institutiounen, datt den TTIP muss an den nationale Parlamenter ratifizéiert ginn. Ech menge mat enger Motioun hätt ech nach eng Minutt gewonnen, wann ech mech net ieren. An dann, wat Russland ugeet, ech si frou, ganz éierlech frou, fir ze gesinn, datt den Här Minister an och aner Parteien hei derfir plädéieren, datt mer mussen aus där Saakgaass eraus, an där mer eis zum Deel selwer eramanövréiert hunn. Gelift? Also déi, ech weess net, wivill Der der hutt, Här Minister, mee dat doen ass op jidde Fall eng, déi och mir gutt fannen. A well et, et geet jo net anescht. Mir kënnen jo net weider an op där do Schinn fueren, zemools well déi ganz Logik, déi derhannert steet, ze vill eesäiteg ass an der Analys. Och mir soen, datt Feeler geschitt sinn. Och mir wëlle keng Affer si vun enger gewësser Propaganda. Mee op der aner Säit brauche mer wierklech eng politesch Maturitéit, fir eis mat Russland op en anere Fouss ze stellen. A wat mer och kritiséieren, dat ass, datt déi ganz Négociatiounen do gefouert ginn vun Däitschland a Frankräich, wou keen institutionelle Mandat virläit. Déi europäesch Baussepolitik, déi soll gemaach gi vun der Madame Mogherini, wann eng ass, an net vun Däitschland a Frankräich. Do ass en Directoire, dee sech ëmmer méi etabléiert, souwuel am finanztechnesche Beräich wéi och am baussepolitesche Beräich, deen net an den Traitéë steet. An dofir protestéiere mir do dergéint a mir erwaarden eis vun enger Présidence vum Conseil, datt se seet, dat do geet net. Mir hunn Traitéen an dann hätte mer och gär, datt déi, datt déi respektéiert ginn. Dann vläicht nach ee Wuert zur Tierkei. Dir sot, Här Minister, datt Der gär hätt, datt nei Kapitelen opgemaach ginn. Mir soen Iech als adr kloer, wat mer ëmmer gesot hunn, D'Tierkei ass fir eis e wichtege Partner. Et ass e wichtegen Handelspartner, et ass e strategesche Partner fir Europa. Mee mir kënnen net envisagéieren, datt d'Tierkei Member an der Europäescher Unioun gëtt. Mir hätte gär, datt mer op eng aner Schinn ginn. Mir wëllen déi Verhandlungen net. A mir hätte gär, an dat ass jo och e bësschen awer schockéierend, och wann et politesch Entwécklungen an deem Land ginn, déi net oninteressant sinn, mee mir kënnen awer net higoen an ignoréieren, datt sech zum Beispill an der Zypern-Fro, wat d'Tierkei ugeet, näischt ännert. Si hunn nach ëmmer net hir Verflichtunge géintiwwer der Europäescher Unioun agehalen. A soulaang dat net de Fall ass, fannen ech och, kënne mer näischt do maachen. Lëtzebuerger Sprooch an Europa. Zéng Jor ass et hier, 2005, ënnert där leschter Lëtzebuerger Présidence, datt eng Regelung ugeholl ginn ass, déi eis erlaabt hätt, Lëtzebuergesch an Europa ze fördern, an zwar duerch d'Lëtzebuerger Présidence. Et wär an eisen Aen déi Geleeënheet, datt dës Lëtzebuerger Présidence dat dann endlech ëmsetzt, wat mer selwer verhandelt hu virun zéng Jor, fir datt déi Lëtzebuerger Sprooch e bessere Statut an Europa kritt. D'duebel Nationalitéit loossen ech elo am Abléck sinn, mee nach ee Wuert zum Siège. An de Siège, do hutt Dir eis am Comité des Régions, Dir hutt eis doriwwer informéiert, huet Lëtzebuerg e Siège, e Sëtz verluer am Comité des Régions. Dir hutt eis e Bréif geschriwwen an Dir sot, eng ähnlech Situatioun wär elo am Comité économique et social européen a Lëtzebuerg géing sech do wieren. Mir géinge vun Iech erwaarden, Här Minister, dat mir keng Konzessioune maachen, déi net iwwer en Traité ginn. A wann eng iergendeng Institutioun kuerzfristeg net kann tagen, dann ass dat eebe esou, dann ass et esou. Mee mir erwaarden eis vun enger Regierung, dat eis Interessen am Siège net sacrifiéiert ginn, dat mer net dauernd noginn, well de Respekt, deen eng Regierung huet, deen hänkt net dovun of, ob elo hei dem Referendum nëmmen deelweis, mee en hänkt dervun of, mat wéi enger Energie, mat wéi enger Kompetenz, mat wéi enger Iwwerzeegung déi Lëtzebuerger Interessien an Europa vertruede ginn. An an dëser Regierung gesi mer déi Qualitéiten net. Ech soen Iech Merci.